The free battle is on. Existe algum homem que fique no ringue por 3 minutos com este titã da testosterona? Quem? Eu sei quem. O holandês voador! They go into battle poses. Here comes the aerial attack. Smack the weak spot. Awesome mega kick. A savage hit. Wah! Take him down with one hit. And there goes the battle. Deus, eu não sinto minhas pernas!